aṅgulipathodaka sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū sattarasavaggiyaṃ bhikkhuṃ aṅgulipathodakena hāsesuṃ. So bhikkhu uttasanto anassāsako kālamakāsi. Ye te bhikkhū appicchā peyyālaṃ, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma chabbaggiyā bhikkhū bhikkhuṃ aṅgulipathodakena hāsessanti peyyālaṃ? Saccaṃ kira tumhe bhikkhave bhikkhuṃ aṅgulipathodakena hāsethāti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā peyyālaṃ. Kathaṃ hi nāma tumhe moghapurisā bhikkhuṃ aṅgulipathodakena hāsessatha? Netaṃ moghapurisā appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Aṅgulipathodake pācittiyanti. Aṅgulipathodako nāma upasampanno upasampannaṃ hassādippāyo kāyena kāyaṃ āmasati āpattipācittiyassa. Upasampanne upasampannasaññī aṅgulipathodakena hāseti āpattipācittiyassa. Upasampanne vematiko aṅgulipathodakena hāseti āpattipācittiyassa. Upasampanne anupasampannasaññī aṅgulipathodakena hāseti āpattipācittiyassa. Kāyena kāyapaṭibhaddhaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Kāyapaṭibhaddhena kāyaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Kāyapaṭibhaddhena kāyapaṭibhaddhaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Nissaggiyena kāyaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Nissaggiyena kāyapaṭibhaddhaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Nissaggiyena nissaggiyaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Anupasampannaṃ kāyena kāyaṃ āmasati āpattidukkhaṭassa. Anupasampanne upasampannasaññī āpattidukkhaṭassa. Anupasampanne vematiko āpattidukkhaṭassa. Anupasampanne anupasampannasaññī āpattidukkhaṭassa. Anāpatti. Na hassādippāyo satīkaraṇīye āmasati ummattakassa ādikammikassāti. Aṅgulipathodikas sikkhāpadaṃ dutiyaṃ.